Күндү көрөөччүлэрбит үтүө кэһэннэн саха телевидениетигэр олох үһүгэр биэри быһа бииргэ үлэтин саҕалыыр. Өрөспүүбүлүкэҕэ уопсастыбаннай инфраструктура сайдарыгар нэһилиэнньэ көҕүлүүр бырайыактарын олоххо киллэрэр киллэрии программата бэрт далааһыннаахтык үлэлиир атыннык эттэххэ ППМИ. Өрөспүүбүлүкэ бүддьүөтүттэн онно анаан анал үп көрүллэр, нэһилиэнньэ бэйэтин үбүнэн эбии кыттыһар уонна спонсордары булар. Олохтоох көҕүлээһин өйүүр программа өрөспүүбүлүкэҕэ 2017 сылтан үлэтин саҕалаабыта. Бу кэм иһигэр үгүс нэһилиэктэргэ маннык программаны туһанан араас хабааннаах үлэлэр ыытылыннылар. Киин ититэр ситимҥэ бөһүөлэк дьиэлэрин холбооһун, чугас баар күөллэр, үрэхтэр кытылларын тупсарыы, сайыҥҥы уу ситимэ, өрөмүөн үлэтэ, хаарбах туруктаах дьиэлэри көтүрүү, нэһилиэк иһинээҕи суоллары оҥоруу уонна да атын. Бырагыраама нэһилиэк олохтоохторун олорор условиялара тупсарыгар төһүү күүс буолбута биллэн турар саарбаҕа суох, онтон ыла Сахабыт сирин нэһилиэктэригэр олохтоох көҕүлээһини өйүүр тосхолунан сыллата саҥаттан саҥа бырайыактар олоххо киирэллэр. Хас биирдии бөһүөлэк, куорат көхтөөх кыттыыны ылан, нэһилиэнньэ баҕатын олоххо киллэрэр. Олохтоох көҕүлээһини өйүүр анал тосхол, атыннык эттэххэ ППМИ диэн этиигэ күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биэриибитин биһиги туһаайабыт, онон сэргээн, сэҥээрэн көрүҥ. Дьэ бу олохтоох көҕүлээһин баар буолан, биллэн турар бөһүөлэктэргэ, улуустарга итиэннэ Дьокуускай куорат округтарыгар араас хабааннаах тупсарыы үлэтэ ыытыллар. Онон эһиги илэ хараххаттан көрө сылдьар буолуохтааххыт. Бу ППМИ программа тула бүгүн биһиги олох үөһүгэр биэриигэ быһа эфиргэ кэпсэтиэхпит, ыҥырылан кэлбит ыалдьыттарбытын кытта атах тэпсэн олорон кэпсэтиэхпит. Биэриини Роман Алексеев ыытабын, онон күндү көрөөччүлэрбит сэргээн, сэҥээрэн көрүҥ. Биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, төрдөн 238 97, итиэннэ Макс мессенджерга эһиги бүгүҥҥү биэрии тиэмэтигэр кыттыыны ылыаххытын сөп. 8 914 279 22 62. Онон бүгүҥҥү тиэмэбитигэр туһаайаммыт биһиги эпиирбитин саҕалыыбыт, сэргээн көрүҥ. Олохтоох көҕүлэһини өйүүр анал тосхол диэн тиэмэҕэ бүгүн ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттарбытын кытта билсиэҕиҥ доҕоттор. Ол курдук Наталья Дмитриевна Федотова, Саха Республикатын судаарыстыбаннай хааһынатын тэрилтэтин үбүлээһини көҕүлүүр салаатын эксперэ. Үтүгэн. Үтүгэн. Светлана Николаевна Павлова, Дьокуускай куорат Октябрьскай уокуругун управатын салайааччытын уопсай боппуруоска солбуйааччыта. Үтүгэн. Айталина Ивановна Васильева, Саха Республикатын эдэр баһылыктарын түмсүүтүн бэрэссэдээтэлин солбуйааччыта, Хаҥалас улууһун бастакы Малдьаҕар нэһилиэгин 2000 сүрбэ, сүрбэ биэс сылга баһылыга. Үтүгэн. Олег Владимирович Николаев, Нам улууһун экономическай сайдыыга управлениетын салайааччыта, Үтүөкэһэннэ. Уонна Ефим Ефимович Гоголев Нам улууһун Модут нэһилиэгин баһылыга. Дьэ, бу курдук бүгүн биһиэхэ улуустар Нам улууһуттан бааллар. Итиннэ бу Хаҥалас улууһугар эмиэ өр сылларга баһылыктаабыт ыалдьыппыт. Итин оттон Дьокуускай куорат уокуругуттан уонна оттон анал бу программаны көҕүлүүр тэрилтэттэн бүгүн кыттыыны ылаллар доҕоттор. Дьоттон эттибит, ити холобур быһыытынан дии, улуустар, нэһилиэктэр, бөһүөлэктэр араас бырайыактары көмүскээннэр дьэ бэйэлэрин сирдэригэр тупсарыы үлэтин ыыталлар. Оттон бу программа ити эттибит 2017 сылтан үлэтин саҕалаабыта. Бастаан ототтон пилотнай диэн этэ. Ол эбэтэр аҕыйах холобура маннык улууһу талан үлэтин саҕалаабыт. Хайдах этэй баһаас? Эппитин курдук бу программа 2017 сыллаахха саҕаламмыта. Онно эппиппит курдук пилотнай улуустар кыттыыны ылбыттара. Ол курдук Үөһээ Бүлүү, Хаҥалас, Чурапчы, Уус Алдан уонна Жатай Бастаан кинилэр үлэлээн киирбиттэрэ, олох көхтөөхтүк кыттаннар, олох үчүгэй баайдык ити мунньахтары ыытан, заявкалары оҥорон, бу программа олох үчүгэйдик киирэн барбыта. Онтон салгыы 2019 сылтан бүтүн уже республика үлэлэһэн барбыта. Бу программа түргэн баайдык нэһилиэнньэ иһигэр киллэрэн, өйдүнэн, санаатынан хомулланнар, олох заявка киллэрэннэр программа просто көхтөөхтүк тигинэччи үлэлээн барбыта. Онтон буоллаҕына 2000 хүрбэ сыллаахха бу главабыт инициативатынан бу гражданскай инициативалаах программалары холбоон бир улахан проект оҥорбуттара «Родные города и села» диэн буолбута. Ол ол программаҕа комфортная городская среда киирбитэ, комплексное развитие сельских территорий уонна «Моя республика добрые дела» диэн уонна биһи программабыт киирэн тураллар. Бу программабыт анала уонна сыла туохха хатар диэн көрөҕүт? Хаамай сүрүн сыала диэн бу программа олох туһата наһаа элбэх уонна дириҥ диэхпин баҕарабын сөп. Омуннаабакка эттэххэ буллаана бу программа киирэн нэһилиэнньэ хайдах эрэ били өрө туран, өйүн-санаатын кыратык уларытан, били бу олорор миэстэбин тупсарыам этэ диэн бэйэтэ өйтөн били хомуллан, мунньахтан ыытан, идея хомуйан, били инициативнай дьоннор олох хомулланнар, идея төрөтөн бараннар били заявка оҥороллор. Онтон буоллаана ол заявкаларын докумуоҥҥа кубулаталлар, дьэ уонна биһини кытта били уонна самое главное били нэһилиэнньэ эрэ буолбакка бу муниципальнай тэрилтиилэр администрациялара былааска били олорор дьоннор бииргэ түмсэннэр олох били мунньах ыйын оҥороннор үчүгэй баайдык бииргэ үлэлээннэр ол заявкаларын киллэрэн онтон буоллаҕына бу программа били сыл иһигэр реализуйса гынар бу проектара онон нэһилиэнньэ олох самого били саҕаланыытыттан идеятыттан бу бу проект бу мин олорор миэстэбэр буолуор дылы бардын үлэлэрэ били көрөннөр маннык сопровождайдаан диэн олох бу сүрүн соруга дии саныыбын бу программа. Онтон биир өттүнэн нэһилиэнньэ сомоҕолоһор диэн мин тус бэйэм көрөбүн. Холобура ити улуустарга айаҥҥа сырыттахпына тиийэн көрдөхпүнэ аҥаардас ППМИ диэн былаахтар игин баар буолааччылар. Биһи бырайыакпыт биһи үчүгэй диэн бар да холобура инник. Бу бастакы ситиилэр хайдахтар этэ? Холобура ити бастакы улахан бырайыактар бу ППМИ нөҥүө кыттаннар бу дойдуга тас да дойдуга биллибиккит А, да. Бу программа оттон киирэн аан бастаттан бу итинник көхтөөхтүк киирбит буолан бу программа бүтүн били аан дойду конкурсугар киирсибитэ. 2018 сыллаахха уонна ол бу международнай аан дойдулаах партиципаторнай демократия диэн конкурска 65 олох элбэх били аан дойдуттан куттаннар бу Россия били Саха сирин Саха сирин в лице Саха сирин буолан туох финалга киирбитэ. Онон кыайыылаах тахсыбыта. Ити бар Аха, онтон буллаана бу маннык мировой эрэ туох конкурска буолбакка бу бүтүн Россияҕа эмиэ элбэх конкурс буолар. Хылаайы араас конкурс буолаллар, ону буллаана эмиэ кыттан хайаан даҕаны олох призовой миэстэҕэ бу проектар хайаан даҕаны кыайаллар. Онон бу проектар наһаа үчүгэйдэр, олох били олохтоох нэһилиэнньэҕэ били бэйэтэ толкуйдаан буолан били киирэргэр олох как үрдүк ситиһии буолар. Билигин биһиги таблица көрдөрүөхпүт сөп. Бу биһиги бэйэбит көрөлөрбүт, көрөөччүлэрбит эмиэ көрдөрүөххэйиҥ. Манна том 2017 сүрбэ сылга Саха сиригэр салалта уонна нэһилиэнньэ күүһүнэн уопсайа 2900 эбийиэк тутуллан үлэҕэ киирбит уонна саҥардыллыбыт. Ааспыт 9 сыл устата ылан көрөр буоллахха кыайыылаах тахсыбыт бырайыактар уопсай суумалара 6 6 ыла 3 дэһээтэ миллиард солкуобайга тэҥнэһэр. Ити иһигэр олохтоох бюджеттэн киирбитэ 4 ыла 4 миллиард, миэстэтиттэн эбии булуллубута 1 ыла 9 миллиард солкуобай. Ол иһигэр 674 миллион солкуобай нэһилиэнньэ бэйэтэ кыттыспыт, онон спонсордартан киирбит өйөбүлэ үбэ сылдьар. Бу түгэн үп-харчы көрүллэрин уонна дьон да маннык бырайыакка интэриэстээҕин туоһулуур. Бу сыыппаралар көрөллөр эттэххэ холобура хайдаан арыйдылар? Бу сыпралар олох ынырык бу как били көҕүлүүр диэн сыыпралар көрдөх көрөр буоллахха бу бюджеттан били бу проект программа бюджекка били хас сыл аайы 500 миллион солкуобай көрүллэр дии. Ол үрдүнэн бу нэһилиэнньэ уонна спонсордар эмиэ көмө курдук хомуйаннар бу элбэх 674 миллион да? Хэп уонна булан били муниципальный бюджет эмиэ үп көрүллэр. Хэп уонна бу көрдөххө бу 9 сыл иһигэр баһаам бу араас проектар олоххо киирдилэр. Ол иһинэн били оҕо площадката, спортивный площадкалар, сквердар, Били уу хааччыйыы эмиэ киирэр. Ну вот проекттар олох араастар. Оннуга хыл ахсын маннык Да. хайысхата уларыйан иһэр буолбат да. Вот эти проекттарга тохтуур буллахха, манна бу проекттары тылы хайда быһылаахтык ыытыллар? Туох ото бу проект араас типология диэн бар. Онно били сирдэтэннэр эмиэ сайаапка арааһа киирэр, проект арааһынай буолар. Били нэһилиэнньэ нэһилиэнньэ бу программа программаннан олох вот например эти целый уулуссаларын дэриэбинэ барыта уот күөс буолан сөп аны буоллаана били уунан хааччыйалар хайыҥҥы били оҕуруоту иин хайыр кутар уунан оннук уу эмиэ киирэн турар аны буолла теплогазоснабжение эмиэ диэн баар оннук диэн баар аны буоллаана ити пожарная безопасность эмиэ диэн баар дии уокка хайыр буоллахха спецтехникалалар дьоннор оттон вот хас муниципальнай тэрилтэ били туох туох наадатын көрөннөр, хомуйаннар оннук проект заявкалары киллэрэллэр. Оты кинилэр хайдах амастан бу улууһун иһигэр хайдар баны барыйа кыайарды битер улуус иһигэр республикаҕа кэлэбитер тутатына хайдах барар ити холобура. Туох ити хас биир Сүбэрдээһин өттө. Хас биир муниципальный тэриллии бары кыттыахтарын сөп. Манна олох кыраттан даҕаны били городской округ эмиэ киирэр сөп. Били бээлэрин уровеннарыгар муниципальный тэрилтэ хомулланнар бу кыра да дэриэбинэттэн буоллун заявка киллэрэллэр. Сөп. Онтуоларын били документ хомуйаллар, мунньахтыыллар, предварительно били идеяларын хомуйаллар, ким тугу ну наада диэбитин хомуйаллар, онтон буоллаа мунньахтыыллар, уонна документ оҥороллор. Ол докумены барытын биһи электроннай сайпытыгар киллэрэллэр. Онтон буоллаана ол докуменнары туох ити эппиппит родные города и села диэн уураах баар. Онно межведомственнай комиссия туһунан балаһыанньа баар. Ол межведомственнай комиссия хомуллар. Уонна ол били сайтка бары заявкалар хомулланнар дьэ рейтинг буолар. Баал конкурс буолар. Это же конкурс. Ол иһин бальнай системалаах. Ол системабыт олох прозрачный. Бу бальнай системабыт барыта хурулла сылдьар нормативный били сайпытыгар көрдөхтөрүнэ. Биһиги салгыы кэпсиэхпит. Билигин угуйка барабыт доҕоттор. Угуй кэнниттэн киллиэхпит. Угуй кэнниттэн биһиги оттон бүгүн бу улуустартан баалар. Итин Дьокуускай куорат округуттан кинилэргэ бу программа туох үтүөнү аҕалбытын сиһилии кэпсиэхпит. Олохтоох көҕүлээһини өйүүр анал тосхол диэн атын кэттэххэ ППМИ бу программа тула бүгүн биһик кэпсэтэ олоробут доҕоттор. Бу оттон хаһааҥҥыттан үлэҕэ киирбитин, уоннаттан бастакы ситиилэр хайдахтарын туһунан бастакы түһүмэхпитигэр кэпсэттибит. Оттон бүгүн биһиэхэ эпипит ырдапыппыт бу Саха сирин улуустарыттан уонна Дьокуускай куорат Октябрьскай уокуругун управатын салайааччытын уопсай боппуруоска солбуйааччыта бар. Баһаста кэпсиэххэ Светлана Николаевна. Светлана Николаевна, дьоттон бу олохтоох көҕүлээһин өйүүр программа эһиги хаһааҥҥыттан бырайыактаргыттан кыттан хаалаабыккытый уонна бу бырайыак көмөтүнэн туох хаҥардылынна, туох буолла баһаста истиэх. Отук биһиги округ бу программа кыттыбыппыт эмиэ түһүүр баһылтан уже кыттан киирэн барбыппыт. Уонна биири тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Хэп сылын аайы бу проекка кыттар дьон элбээн иһэр. Ол кырдьык бу программа туһалааҕын, наадалааҕын көрдөрөр буоллаҕа дии. Холобур, былырыын биһиэхэ биэс кыттааччы баар буоллаҕына, быйылгы бу конкурска уже аҕыс киһи туох конкурснай заявка биэрдэ. Онон ыалай икки төгүл элбээтэ диэбит курдук буолан тахсар дии. Уонна оттон проектор тустарынан кэпсиир буоллахха, ордук көхтөөхтүк биһиги округпут аатыттан детсадтар уонна оскуолалар кытталлар. Уонна биирдиилээн чааһынай дьоннор эмиэ кытталлар. Холобур, былырыын биһиэхэ Марфа Иннокентьевна Самсонова диэн Айыы Уола ийэтэ кыттан быйыл сквер тутан турардаах. Айыы Уолун аатыгар бэйэтин уолун аатын бу этитэн үчүгэй баҕайы сквер тутулунна. Эргэлээх уопсайын кэннигэр, 14 корпус кэннигэр Ойуунскай уулуссатыгар. Үрдээх үчүгэй, наһаа үчүгэй улахан сквер тутулунна. Вот ити биирдиилээн киһи холобур проект итинник. Онтон оскуолалар бу оҕо уһуйааннара туоҕунан кытталлар. Ордук таһырдьа бу оонньуур сирдэрин оҥостоллор. Холобур детскай площадкаҕа кытталлар. Былырыын биһиэхэ өссө биир парус диэн детсад бэйэтин детсадын иһигэр туустаах хос диэн оҥоһуммута. Ол бырайыак кыайбыта эмиэ. Билигин онно үчүгэй баатык үлэлии турар. Бары билэрбит курдук туус олох киһи доруобуйатыгар ынырык туһалаах. Онон оҕолор ол хоско киирэннэр сынньаналлар, ол тууһунан тыыналлар. Ото оздоровительнай характердаах буолар буоллаҕа дии. Аһаа, вот итинник үчүгэй баҕайы интэриэһинэй проект баар этэ. Так, уонна онтун Спортивная площадка үчүгэйдик эмиэ киирэн турар дии, Аһаа, да. детскай садик. Аһаа, спортивная площадканан былырыын икки детсад кыттыбыта. Онно иккиэн кыайаннар билигин быйыл уже үчүгэй баҕайы хаҥардыллыбыт детскай площадкалаах тураллар. Вот ити бырайыгы суруйуу били киһи ыллара хатаабата буолуо диэн эрэйдэххэ. Инне холобура хайдаҕый? Дьон төһө холобура тутатына ылсан ити конкурска кыттыыны өттүн этэр буоллахха. Конкурска кыттааһын бу сайтка да бу программа сайтыгар барытын наһаа үчүгдүк сиһилии хорула сылдьар. Худургу туһунан дьэ. Худургу барыта худургу киһи аахты даҕаны ол докумүөннэри көрдө даҕаны өйдүүр. Ханнык докумүөнү хомуйуохтарын наадатын, хайдах этабы ааһалларын барытын наһаа үчүгдүк сиһилии сурулла сылдьар ол сайтка. А так биһиги округ бу нэһилиэнньэни кытта күүстээхтик оттон үлэлэһэбит бу программаны бу, бу программаҕа кыттарга тоҕо диэтэх оттон эбии хаччы буоллаҕа дии онон бу хаччыны туһанар туһугар элбэх киһини тардаһатыыбыт. Өп дьэ Айтилина Ивановна эйигин истиэххэ. Биһиэхэ Бастакы Малдьаҕар нэһилиэгэ уопсайа 1035 киһи олохсуйан олорор. Онон сибээстээн бу 10% олохтоох кэлэн куоластыахтаах, бырайыагы талыахтаах диэҥҥэ боһутурутааҕытар ааспыт нэдиэлэҕэ 270-тан тахха киһи кэлэн биир киһи курдук бэйэбит культура киинигэр маннык били бу билиҥҥи олох ирдэбилинэн эппиэттиир экран ылыныахха диэн проегы өйөөбүттэрэ. Онтон ылан көрдөххө, бу программа биһиэхэ нэһилиэк уопсайынан социально-экономическай өттүнэн хайдарыгар, благоустройство хайысхатыгар элбэх проектар олоххо киллэрбитэ. Нэһилиэккэ киирии стеллабыт, ыһыахтыыр сирбит, уу ситимин икки сыл устата бу нэһилиэк олохтоохторо бары бииргэ көҕүлээн улахан суммалаах проекка Сыллата бу ППМИ-га кыттаммыт бу проекка үбүлээһин хаччытын ылабыт диэн гарантированнай диэн хайда эрэ били эн онно кырдьык барыта аһаҕас эн бартын сөпкө толордоххуна дөкүмүөҥҥүн сөпкө уонна дьон өйөбүлүн били чиэһинэйди бартын ылан оҥордоххуна эн ол үбүлээһин хаччытын хайаан даҕаны ылаҕын диэҥҥин оттон эрэллээххин ол баар хаамай үчүгэйэ бу нэһилиэк хайдарыгар нэһилиэк бюджета оттон кырыымчыгын бары бэккэ диэн билэллэр. Онон нэһилиэк дьоно ону эмиэ өйдөөн, көхтөөхтүк кыттан, хас биирдии тэрээһиннэргэ бу былырын холобур трактор ылбыппыт. Ол тракторбытын көмөтүнэн бу быйыл анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр баран эр дьоннорбут мастаан, били үтүөттэн үтүө тахха турар, үллэ турар диэн. Онон уопсайынан бу программа бэйэтин сыала-соруга диэн үтүө дьыаланы үлүннэрии. Уонна ол үтүө дьыала бастакы хардыыта дьон бэйэтин баҕа санаата. Нэһилиэги кытта дьэ бу былаас бэрэстэбиитэлэ биир маннык эмиэ атах тэпсэн олорон диэбиттии кэпсэтэн, аһаҕастык бастаан хайысхатын талаҕын ээ. Дьэ ол хайысхаттан проектары ханныгы ылабытый диэн ол холобурдартан дьэ бары кэлэн куоластыахтаахтар. Бу бастакы ырыыбытыгар дьоммутун тун аҕыйах киһи кэлэ аалбыта. Ону хаартысканы оло били төбөннөн ааҕыллар диэммит уох оло иккистээн дьэн дьоммутугар уох киириэ уохпут куонкуруска диэбиппитигэр дьэ ньачаас мустаннар дьэ били түмсүү диэн онно сытар. 270 киһи кэлэн быраабыттара. Мен өйдөөппүн холобура ити маннык бырайыктары талаҕыт, пупуньига манныгынан кыттабыт диэн, онно бу бөһүөлэк олохтоохторо кэлэннэр. Ханнык бырайыак элбэх куолаһалбыт, ол кыттар диэн. Бытта. Оту манна анаан холобура ити активнай көрүүлээх, итиинэ позициялаах бөһүөлэк олохтоохтор игин арааһа инник сүүрэллэрэ көтөллөрө буолуо. Бытта инне хайдаҕай? Манна буллаҕына биһиэхэ Ону көҕүлүүр дьон. Аха, тыа иһигэр холобур тэрилтэннэн эрэ диэн буолбакка, түмсүүлэр улахан оруолу оонньууллар. Онон холобур бу көхтөөх олохтоохтор бэйэлэрин проектарын эмиэ этиилэрин киллэрэллэр. Ким эрэ дьэ уот тардыахха наада диир, ким эрэ стеллабытын өссө благоустройу гыныахха наада диэн араас этиилэр бары киирэллэр. Онтон буоллаҕына бу холобур клуб директора бэйэтин инициативатынан экранна ылыныахха диэн быйыл эппитэ, ону дьоммут отто өйөөн элбэх куолаһы ылан ити проект халҕыы оттон заявка оҥоһуллан күрэххэ кыттар буолла. Ээ, олус үчүгэй дии. Өп, биһиэт көрөөччүбүт кыттыһар дииллэр истиэххэ студияҕа. Алло, үтүө кээһэнэн. Алло, үтүө кээһэнэн. Үтүө кээһэнэн. Уйбан туран тайым. Дьоллоох Дьокуускай куорат туһунан кыраҕастык сырдата түһүүм ээ, бастакытынан. Биһиги бу тутууларга сүрдээх норуот болҕомтолоохтук сыһыаннаһарын ити билэбит уонна истэбит сэттэ. Бу дьоллоох Дьокуускайга Сөтүлүү сири 202 кварталга оҥорбуттара дьэ бу ханнык да туох улахан үлэҕэ дьон болҕомтотун ууран сүрдээх туохтаах да үөрдэ-көттө быһыылаах этэ быйыл сайын. Бэрт баата хараҥалаах иннээх пляж оҥоһуллан ити норуокка тахсыбыта туох да харабыллаах иннээх үчүгэй баайы баайы буолла этэ. Ол таһыгар Родион Никитич Федоров ким Роман Дмитриевич Кверин эмиэ үчүгэй баатык оҥотторон аттыгар баар кварталлар сүрдээх тубустулар этэ. Аны Сквер матери этэ. Бу эмиэ туох да дьаха уникальнай. Ханна да суох үчүгэй баайы гынан дьон сынньана сирин оҥорбуттара туох да бэртээхэй баатык былааннан оҥорбуттара аһары үчүгэй этэ. Не бу бу буолар буоллаҕа дии. Евгений Николаевич Григорьев күүстээхтик болҕомтотун ууран бу дьоллоох Дьокуускайга дьоно сынньана сири сирин оҥотторуута эттэ. Аны үсүһүнэ бу саамай улахан бу дьон болҕомтотун тардар бу площадка оҥоһуллубут сэргэлэр эттэ. Дьэ бу дөссө сайдан барарыгар дөссө үчүгэй баҕайы фонтаннаммытын дьонно бары көрө сылдьаллар. Итиннэ өссө сайдыытын, өссө кэҥэттэхтэринэ биһи площадь республика өссө бэртээхэй буолан киирэн барыаҕа этэ. Инни дүктэннэр улуустарга иннэргэ эмиэ булуосаттарын үчүгэйдик уоттаан-күөстээн оҥордохторуна кэнэҕэски өттүгэр дьон сынньана иһэрэ баар буоллаҕына норуот туга бэрээдэгэ даҕаны үлэтэ-хамнаһа даҕаны тупсуо дии саныыбын сэттэ. Онон Мин аныахпына санааны түһэрбэккэ болҕомтону бэрээдэккэ ууруохха наада этэ. Бу оҥоһуллубут үйэлэргэ оҥоһуллубут бу программаҕа киирбит үлэлэри харыстыахха наада этэ. Бу харыстааһын боппуруоһугар күүскэ үлэ барыан наада. Ийэ аналаргыт. Өп махтал. Мин олох хаамай хөп этиилиэхпин баҕарабын. Биһиэхэ кырдьык благоустройство хайысхатыгар программа бөҕөтө олоххо киирэр, объект бөҕөтө тутуллар. Уонна оттон бу кэнники бу объегы көрөргө, хааччыйарга эбии үбүлээһин харчытын местнай бюджеттэн дуу эбэтэр атын таһымнаах бюджеттэн көрөргө оттон ыарахаттары көрсөллөр дьаһалталар. Онон оннугунан сибээстээн бile үчүгэй баҕайытык тутуллубут объект аҕыйах сылынан көрүүтэ-истиитэ суох төптөрү куһаҕан кэхтиигэ баран хартыыната мөлтүөн сөп. Онон ити чааһыгар эмиэ эбии бастакы сылларыгар дуу, хайдах дуу эмиэ программалар бааллара буоллар олус үчүгэй буолуо этэ. Ото булгунньахтаах дии холобура бу хас сыллаахтан көхтөөхтүк кыттан киирэн барбытай? Бастакы барыы холобура ханнык эти быһаны түстэххэ? Оттон сымыйалаабат буоллахпына Стелла 2019 этэ. Ол уон хэттэҕэ пилотный проегынан Хаҥалас улууһа киирбит буоллаҕына, ол иннээҥҥи өссө икки проегы хомойуох иһин билигин манна олорон этэр кыаҕым. Оннук. Онуттан очутугар экран билигин киирсэһэр дьаҕыттен эттиҥ бытта. Сөп. Олег Владимирович, анаан истиэххэ баҕалыста. Атын мин туоҕум район өттүттэн буолуоҕа дии нэһилиэккэ иттибит Айталина Ивановна Чуйбаатык кэпсээтэ нэһилиэк олохтоохторо бэйэлэрэ салааннан таланнар хайааннар туох кыһалҕалаахтарын көрсөннөр как бы бэйэлэрин проектарын куоластааннар таһаараллар. Онтон биһиэхэ чопчулаан Нам улууһун таһымыгар практиканы этэр буоллаххына биһиги икки квоталаах буолабыт сөп муниципальнай районнар ону биһиги буоллар нэһилиэктэрбитигэр конкурс оҥоробут эмиэ райоммут таһымыгар комиссиялаахпыт бэйэбит эмиэ оттон ирдэбилэ ровно бу үп министерствотын киирин курдук онно сөп түбэһиннэрэр ону туоҕа диэн уратыта диэн кинилэр били бастакы хороҕор киһи мнениета олус күүскэ арахсар. Хөп, Олег Владимирович, тохтобул кэллэ. Сөп. Алгыахпыт. Бииргэ олоҥ доктор ратма тейме. Күндү көрөөччүлэрбит, олохтоох көҕүлээһини өйүүр анал тосхол диэн тиэмэнэн салгыы кэпсэтэбит. Биһиги Нам улууһугар оттон быытыллар үлэ туһунан кэпсэтэ олорбуппут. Олег Владимирович салгыы кэпсээн, ырдатан ис паҕалыста. Антон, дьэ, эппитин курдук, биһиги үп министерствотын курдук бэйэбит таһыммытыгар конкурс оҥоробут. Ол уратыта диэн биһиги били район нэһилиэккэ Холобура, нэһилиэк мнениета, нэһилиэнньэ мнениета олус арахсар. Холобура, олох олус кыраннан сорох проектар ааспатах буолуохтарын сөп. Эппитим курдук, били, ханнык нэһилиэк, ханнык уулусса даже диэххэ сөп кварталарынан даҕаны арахсаллар. Түөлбэлэринэн. Түөлбэлэринэн. Ким эрэ освещение баҕарар, ким эрэ суол оҥоруутун да иһинээҥҥи водопровод, там, ким эрэ стелла. Аха, сүүс киһи сүүс санаа. Но мин көрөрбүнэн үксүн икки проегы наар поддержкалыыллар биир дьон мнениета. Ону улуус таһыма бастакы кыайбыт кинилэр бээлэрин туохтарынан ыыталлар һэп, бээлэрин квоталарынан. Онтон иккис элбэх куоластаах буллахтарына, то, конечно, пропорционально населению, да, чтобы набрать максимальные баллы, кинилэр биһи улууспут таһымыгар кыттыахтарын сөп. Ол аата нэһилиэк, кыттар нэһилиэк, көхтөөх нэһилиэк, үчүгэй проектаах нэһилиэк, кини икки проегы кыайан сөп. Онон биһи холобура улууспут дьаһалтатыгар ник туохтаан олору сүрүн уратыта ник буолар. А так, конечно, бэйэбит иһинээҥҥи проекттар эмиэ хаһан эрэ баар буола сылдьыбыттар, но ити практика хаамай өттүн. Үчүгэй онно табыгастаах. Ити кубута диэни быһааран биэриэҥ да. Ити этиллибитин курдук эбэн этэр буоллахпына городской округка һуу диэн хас диэн этэр кыам суох. Ол эрэн муниципальнай райоҥҥа икки нэһилиэккэ биир квота, ол аата биир заявка барыахтарын сөп. Онтон районный центрга үс заявка ыытыахтарын сөп. Сөп. Онтон отдельно муниципальный район таһымыгар икки квоталаах эмиэ отдельно. Оннуттан эмиэ ник на конкурсной основе уопсай комиссиянан оттон биһи көрөбүт. Улус баһылыгын председательственнэн уоннаттан та бэйэбит эмиэ условиялардаахпыт диэбит курдук. Улуускутугар холобур бу нэһилиэктэр ылан көрөр буоллахха ордук ханнык нэһилиэккэ сайдыы тупсуу барда бу ППМИ көмөтүнэн диэххэ. Атын на самом деле началы этэр буолахана да на самом деле у нас на все активные в основном бары наһаа көхтөөхтөр бу Ефим Ефимович Гоголев мот нэһилиэгин баһылыга представителе олорор кини эмиэ бэйэтин опытын кэпсиэҕэ киниэттэн эмиэ биир көхтөөх нэһилиэктэртэн киирсэр а так Министерство финансов наар Бартыһаан нэһилиэгин Хатыҥ Арыы Ленскэй нэһилиэгин Хатырык киинчэ үксүн бары кытталлар бастыы хомустаах били нэһилиэктэрбит биһиэхэ элбэхтэр онон билигин барыларын ааттаатахпына табыгаһа суох буолуо а так бары кытталлар Сүн. Ону, конечно, кыракый нэһилиэктэр бааллар, хатаан кыттыбаттар техническэй да причинэнэн өссө эҥин араас обычно били кыракый нэһилиэктэргэ специалистэрэ аҕыйах буолар, үчүгэй били үлэлэрэ күннээҕи үлэлэрэ элбэх буолар. Дьэ ол оннукка биһиги улуус дьаһалтаттан саҥа бастакытын ыытар нэһилиэккэ биһи эмиэ көмөлөһө сатыыбыт. Заявкатын толорууга бэйэбит улууспут дьаһалтатыгар ыҥыран этэммит Нам улууһа билэги курдук бэйэтэ наһаа компактнай, улахан аҥара нэһилиэк аһа 5 километр иһигэр бары бааллар. Ол иһин оннук возможностяхтар нэһилиэкпит баһылыктара, специалистэрэ, онон онтон биһи экономика управлениета бэйэбит анал компьютердээхпит. Туох баар техническэй ирдэбилгэ барытыгар эппиэттэһэр, ИЦП, оннук маннык. Ол кэлэннэр биһитин тэҥҥэ угуохтарын сөп. Оннук практиканы оттон эмиэ тутуһабыт. Вот, а так, оттон экономист киһи быһыытынан этэр буоллахпына, мин бу хаамый сүрүн көмө дии саныыбын. Самый реальный, самый кырдьык Валентина Ивановна курдук, коллегалар бэлиэтээбиттэрин курдук прозрачный. Барыта биллэр. Кырдьыктыы эн баалгын сөп түбэһиннэрэн хайыыр буоллаххына, ылар буоллаххына эн проекка кыайа. Ону холобура даже цифранан этэр буоллахпытына дии 2 миллион максимум государственный бюджеттен ылыахха сөп эн баалынан кыайар буоллаххына онтон 2 миллион бу ортотунан эттэххинэ нэһилиэк бюджетигэр обычно 19-8 бырыһыан буолар ол нэһилиэк бюджетин барытын тэннээн көрдөххүнэ олус элбэх. Ол иһин нэһилиэнньэ бу манна олох ол эппиэтинэһи барытын ылынан туран, туохтаан хайаан даҕаны кыттыан наада, ол политиканы биһи тутуһабыт уонна кытталлар даҕаны, дьон өйдүүллэр. Вот ити баал туһунан быһааран буллаха, хайдаҕый ити? Эбэн этэрим ити били этте ди нэһилиэк биир заявка биэрэр, оройуон икки заявка киллэрэр, онтон буллаана административный центрдэр үс заявка киллэриэхтэрин сөп. Аны буоллаҕына, бу төһө көхтөөхтүк кытталар диир буоллахха, бу муниципальнай тэрилтэлэртэн 445-тэн бу быйыл 25 сыллаах конкурска, например, 83 быраһын бу бары республика муниципальнай тэрилтэлэрэ кыттыыны ылбыттара. Улахан аҥаара. Улахан аҥаара 13 быраһын хөп. Ол хылайы примерно итинник буолар хөп, элбэх буолар. Онтон булаан бу конкурс буоллаҕа дии, бааллаах, били рейтинг оҥоһуллар, онон булаана иһин бир бары хатаан кыайбаттар. Уонна конкурс баллара ыһылтан сыл аайы элбээн иһэр олох качество бу заявка оҥорор качестволара муниципальнай тэрилтэлэр олох үрдээн иһэр сылтан сыл аайы хөп. Онтон булаана ол гынан баран кыайар заявка элбэх. Бу быйыл, например, 334 хайаапка кыайан турар. Ити проекттар буоллаҕына быйыл олоххо уже киирэннэр до конца года киириэхтээхтэр. Уонна буоллаҕына ити баал туһунан ыйыттым дии. Баал хайдах хаамы үрдээбит баал болот хайдах Ити рейтинг диэтэххэ ити били үп 500 миллион бу программа көрүллэр дии. Ону буоллаана бу конкурспут буоллаана үс түннүгүнэн арахсар сөп. Бу арктическай улуустар эмиэ бу муниципальнай тэрилтэлэр нэһилиэнньэ туруорсан арктическай амбастан арктическай улуустар отдельнай түннүгүнэн бэйэ-бэйэлэрин кытта хайыыллар сөп конкурска кытталлар. Онтон буоллаана городской округтар диэн бааллар. Ити куораттар, которые били уонтан тыһынча тахсан нэһилиэнньэлээхтэр. Уоннааҕылар били үһүс түнүккэ киирсэллэр сөп. Кинилэр буоллаана ол били быраһыаннан арахсаннар ол хаччыны били хайыр как ну высчитывается ди. Ол ол иһинэн ол били конкурстаккан кэлэр. Холобур буллаҕына, эн спонсордартан минимум 15 бырыһыан бу ылар хаччыгыттан эбии үбүлээһин хаччытын булуохтааххын. 15 бырыһыаны бэйэм бюджеккыттан көрүөхтээххин, нэһилиэк дьаһалтата дуу, район киэнэ дуу. Онно дьонтон үс бырыһыантан элбэх бэйэ үбүлээһин хаччытын дьон бэйэтин хаччытыттан бюджекка угуохтаах. Ону эн төһөннөн элбэх хаччыны угаҕын, төһөннөн элбэх хаччыны атын дьонтон ылаҕын, оччоннон элбэх баалы ылаҕын. Холобур, ити эттибит дии, хас бырыһыан диэти, 10% нэһилиэнньэ кэлэн залга олоруохтаах хаартыскаҕа ааҕарга. Онтугабыт арай өссө элбэх буоллуннар, уча баалбыт өссө элбэх. Ити 10% буолла максимальный. Максимальный. Максимальный хөп. Онно 11% буоллаҕына, иһин бир максимальный уже 100 баллов диэн ааҕыллан буолар. Ити буолла бу Айталина Ивановна эппитин курдук ити критерийдэри этте дии, 15% диэн. Ити максимальный критерийдэри эттэһэп ол максимальный критерийдэр ити нэһилиэнньэ спонсор ити олох эбэһээтилинэ киириэхтээх диэн буолбатах оннук как бы требование диэн мен онну хайаар олорубуна аха хөп оттон буоллаана ити төһө ити максимальный 15 например киирэр буоллаҕына если кыратык кыра буоллаҕына ити программа массыына ааҕан таһаарар Хөп Ефим Ефимович дьэ модут нэһилиэгэр Хайдаҕый? Модут нэһилиэгэр биһиги үөрэбит эр буллаайы хас кытыннахпыт аайы почти кыайабыт диэхэ тэннэ буоллаҕына самое главное правильность составления документов буллаайы ити качествотун тупсаран иһэбит ити хас биирдии проекпыт буоллаҕына кини аҥардас соҕотох харааза заявка буолбатах. Кини бу биир заявкабыт почти уонча проекттан биир ааһар. Ол бара нэһилиэккэ биһиги бу дьон инициативатын маннык мунньабыт. Мунньабыт уонна мунньан бараммыт дьоҥҥо маннык таһаарабыт. Бу маннык проектар уже билигин талыахпытын наада мантан биири уонна уже конкурска кыттабыт диэн. Дьэ онно киирсии буолар. Интэриэһинэй онно хата. Ким уличное освещение, ким интригэлээх иннээх мин туохпар тоҕо киллэрбэтин. Түөлбэ түөлбэни кытта киирсэр. Оннук буола. Хэп. Ол иһин маннык бу проега мин туох диэн өйдүүбүн. Бу норуот туга эбит. Били былаас норуокка тугу биэрэр эбит. Возможность бэйэтэ талан үлэлиирэ. Олбора хоҕуруу дойдулар буолууну хайдылар дойдулары көрөҕүн бутайы. Барыта мен кэннигин өйдөөдүмэ. Эти тоҕо бу дьону сквердер ону маныктар тут-тут-тут буолаллар диэн. Бардаххына үчүгэй баа барыта көрүҥнэр ди. Ону буллаана оказывается оннук политика барбыт туу хайдах да хөп эрдэ. Эбэтэр оннук эрдэттэн хайдыбыттар дуу диэн. Онтон бу була биһиэхэ буллаана бу билигин бу бу хаха эригэр буллаана дигинэ бу ППМИ-быт иннинэ өссө үтүө дьыала үлэлээтэҕэ дии. Дьон били баҕанаатын толоруудуга. Спортзаллар тутуллубуттара, үтүө дьыала хамнаана. Эти Михаил Ефимович били тэрийбит үлэ, үрбэйис биири сүүйэр. Ол онтон чэ ППМИ диэн буолбута, эти били бюджет, нэһилиэк бюджеттарыттан маннык хайааннар ППМИ диэн таһаарбыттара конкурс. Ол бу ППМИ-бит именно оннук буолан эрэ. Ол иһин түмүгэр буоллаҕына нэһилиэк билет ис тас өттө били туох көстүүтэ уларыйан эрэр. Били нэһилиэккэ били нэһилиэгэ киһи маннык туохтуур бутта. Дэриэбинэлэр били куораттан кэлэллэр дэриэбинэлэр простой баатык олороллор диэн дьэ дьэ. Билигин оннук буолбатах. Оннук эбит. Билигин буоллаҕына туох Киирэр аркаттан аҕалаан. Нэһилиэккэ кэлэр быдан кырыһыбай хэп. Чем куоракка кэлэрдээҕэ. Хэп олох куорат кэллэр били туох баайа дьэ. Тэ били бюджет улахан им булан кырыһыбай гына оҥостуохтаах. Элбэх киһи олорор инде. Бэйэтэ элбэх киһи, элбэх киһи курдук кыраҕа сиргэ асфальты уурук хойоп булла дьэ. Онто биһиэхэ буллан араатах билин олох атын булла хартыыната. Ол иһин биһиэхэ кырыһыбай иһдэрбит баар буоланнарыттан үөрэбит эрэ. Эдьи водопровод холобура. Водопровод ыарахан боппуруос этэ буоллай бюджеттен оҥорорго. Ол ол онтуйбут быһаарыллар. Уличное освещение эмиэ ыарахан. Онтуйбу бу ППМ-нан быһаарылынна. Аны вода боппуруоһа. Вода били нэһилиэнньэ хачыар бытта. Ону предприниматель биһиэхэ водаалар бааллар һы. Водовозтар. Водовозтар һы. Ону буллаҕына холобура водовоз сороҕо сүүрэр сүүрбэт кэмнээх һы. Ону биһи водовозтарбыт сүүрэллэр. Холобура бастаан үүрэллэр уонна хааччыйаллар. Өссө льготалаах буолааччыбыта. Именно бу администрация водовоһа диэн. Өссө бу бу культурнай объекттарбыт, сквердарбыт, соответственно, барыта мен оҥоһуллан олус үчүгэй буоллар. Халгыахпыт билигин тохтолго ордук доҕоттор бирге оҥорадыман теме. Күндү көрөөччүлэрбит, олохтоох көҕүлээһини өйүүр диэн ППМИ программа тула биһиги кэпсэтэ олоробут. Тохтулга барыах иннигэр биһиги Модут нэһилиэгин баһылыгын кытта кэпсэл буппут. Ефим Ефимович Гоголев. Дөттү кэпсээтик, бодобуоска кытары тиийэ. Аха, оттон олус интэриэһинэй барыта. Киһи били бу ППМИ конкурса хаһан буолар диэн ороҕор кэтэһэҕин. Били туох буолар? Дьон уһукта түһэр. Аныскы мин проега маһыахтаах диэн эмиэ өйдөбүл баар. Били постоянно кыттар дьоннор бааллар. Ааспакка сылдьар дьоннор эмиэ бааллар. Уже бэһис сылларын кытары ааспат дьоннор бааллар. Ону буллаана аастахтарына олус үөрэллэр онтуттарыттан. Оннуттан биир ППМИ-гэ дьэн бу туох хаамай биир туоҕа дьэн бу көмөлөһөр дьоннор бааллар. Бээлэр үптэр хаччыларын угар дьоннор бааллар. Хөп. Нэһилиэнньэ угар хөп. Нэһилиэнньэ эмиэ олус кыһаллан туран угар. Бу били хаччытын угарыттан били туохтаах бу именно бу маннык проект биһи олохпутугар киириэ диэн өйдөбүлэ ол онно сытар эбит. Ону таһынан өссө ол били предпринимателлэр бу тас модутта холобура мин нэһилиэкпититтэн төрүттээх ыччаттар, дьоннорбут эргэбит кинилэр туораттан олох били сүүнэн тыһыынча угаллар, 200 тыһыынча угаллар. Били бу олоххо киирдин диэн. Бу эдьэ биһи туох чөхөбү чувство патриотизма били баар курдук өйдүүгүн. Олору ППМ киирдэ да оо наһаа үчүгэй били бэйэҕин маннык аһылык болор быһыытынан дьоҥҥуттан астынаҕын хаччы уктахтарына бэйэлэрин вкладтарын киллэрдэхтэринэ. Били ити барыта били норуот нэһилиэнньэни норуоту түмэр курдук өйдөбүллээх. Ол иһин дьоннорбор түгэни туһанабын махталбын тиэрдэбин. Спонсордарбар диэхэ. Уонна ити кыттар проекттар барыта иһин бииртэн нэһилиэк айдарыгар туһуланар буолар. Оннук буоллаа дии. Уонна туох та быйыл буоллаа эмиэ биһиги аты дьэ билин баал туһунан этиэтэ. Ону буолла баалга хас биирдии төкүмүн баал. Ол баал буллаҕына ханна эрэ 5 баалы бер, ханна эрэ туохчуттан били бырыһынан соотношение тахан кэлэр хөп. Уонна улахан бырыһыннаах буллаххына, холобур эн ааҕын. Соответственно, ол хаччы элбэх угуктаххына, киһи ахсаана элбэх кытыннаҕына, тиргэл бу эфирный справка кытары хөп. Бу кэлэн кэпсиир Бу бохоллор минигин туһанымы билин биире дехым барабын. Быйыл биһиги тугу кыттан эрэбит били. Нэһилиэнньэбит парк культуры отдыха диэн нэһилиэнньэ ортотугар бар. Уонна бу улус дьаһалтатыгар заявка үөрүппүт спортивный стадион Боотур диэн. Онно бэйэбит СВО участниктарын туга баар буолуо маннык туохтаах спортивный уонна патриотическай воспитание тугунан эмиэ икки проегы кисиэхпитин баарабыт. Но оттон ааһыахтаах булла дьэ. Ну үп-харчы түтүөр. Та мин үөрэрим дьэ наар спонсордарбыттан үөрэбин. Эдьэ хаһайыстыбалар igen эдьэ холбора ким эрэ оҕуруотун хортуоппуйун атылаан баран хаччытын биэрэр иин диэбит курдук. Ким эрэ ол тугун эрэ бээлэрин сылтуйдур булахтар эйэ. Онтон киһи үөрэр спонсордарда. Ити Айталина Барышева эппитин үтүөнү үлүннэрии диэн. Мытта. Аддар оннук хөп түбэһэр. Чахчы бары кыттыһаннар маннык бүтүү хамсааһын болор. Биһэ көрөөччү кыттыһар дилер стихайын. Алло, үтүө кэһэнэн. Алло, дорооболорун. Дорообо. Бакыракеттер муас кирэбин. Баҕаһаннаабын нэсиэмэтэ. Отон Ленин эһээбит баар буолан, биһи Саха Республиката баар буоллаҕа дии. Ону буоллан ити республика болуоссата диэн уонна Ленин болуоссата диэн арааран баран хайдах эрэ Ленин эһээбитин көйгөтүтүөх курдук, атарахсытыах курдук буолбуттар дии. Ону хайдах эрэ хараҥаҕа турар иҥниир эһээбит. Ону буоллан оттон культурнай, интеллигентнэй өйдөөх дьоннор ол кими даҕаны көйгөтүппэккэ тэҥҥэ тутуллуохтаах диэн аналаахпына. Ону ити куорат хотонноро эҥин туох дииллэрий? Ону истиэхпин баҕарабын. Бүгүҥҥү биэрибит тиэмэтигэр отой Табыгаһа суох. Ди. Инне киһи туох диэн ханаалар бааллар да холура. Тон араас-араас санаалар бааллар бөҕө буоллаа диэтин. Бу маннык эрэ буолуохтаах диэн атан эппэт буоллаам дии. Оннук. Хөп, дьэ отон халгыы баран иһиэххэҥ дии. Мин ити Ефим Ефимовичи үчүгэй баайдык эттэ диэти нэһилиэнньэ үп киллэрэр диэн эбиэхпин баҕарабын. Ити үп үп да киллэрэннэр, ото уонна ити нэһилиэнньэ били бэйэтин идеятын, бэйэтин этитиитин киллэрэн ити хонтуруола уонна ото били за проект болеет диэн диэнэ онно үгэс буолар, потому что били бу киллэрэн бу проегым уже тахсан маны ити били истээччибит эмиэ эриэһирдибитэ дии харыстыахха наада диэн. Онон нэһилиэнньэ түттэн харыстабыл, наверное, баара буолуо дии саныыбын, потому что барыта кинилэр били бэйэлэрин илиилэринэн, бэйэлэрин сүрэхтэриттэн оҥорбут проектара буоланнар, олох онно ну, охтуулара элбэх дии саныыбын. Батта. Оннук. Вот эти холобура өйөөчүлэр спонсордар диэн бааллар дити эбэһээтинэ диэн буолбатах диэн баһардыбыт диэн. Ити, аха, ити нэһилиэнньэ уонна спонсор үп киллэриэн хөп диэн критерий баар. Онтуктаах буолла кини бырыһын үрдүк буолар да? А? Баал эбиллэр. Баал үрдүк буолар диэн. Баал эбиллэр, аха. Оттон хаамай, хаамай сүрүн үлэтэ вот когда ити проект бэлэмнииргэ ити предварительный үлэ диэн буолар. Хэп, онно булана түмүк мунньах. Ол ити икки критерийга хаамай элбэх баал кэлэллэр. Онтон били остальные эти критерии баллы уже нанизываются диэххэ сөп. Онон ити били нэһилиэнньэни кытта үлэлээн, били активнай дьону кытта түмсэн, кэпсэтэн, мунньахтаан ити хаамай ну сүрүн үлэтэ итиннэ сытар. Отта Оннук отто билигин талан үлэлээн. Тэтимэ уларыйа турар буоларынан эбээстээн сыана эмиэ үрдүү турар. Онон бу 2 мөлүйүөн холкуобайы ылан билигин олоххо киллэрэргэ софинансированиебыт син биир элбээн таххар. Холобур, ити тыраахтары атыылаһарбытыгар 1,5 мөлүйүөн курдук эбии үбүлээһин хаччытын спонсордар нөҥүө уонна нэһилиэнньэ нөҥүө кыттыһыннарбыппыт. Ону то биһиэхэ Хаҥаластарга дьоллоох дьоммут диэхпитин наада. Биһиэхэ Якутцемент акционерное общество бар. Ол хобуоппут хас биирдии нэһилиэккэ то бу софинансированиеҕа хайаан даҕаны сыллата көмөлөһөр. Онон биһиги махталбыт муҥура суох. Вот эти холобура бу быһааран биэрдэххэ дии. Улуус бырайыагын ити документнэр көрүүгүн төһө ырытыллар ити республиканскай хамыһыйаҕа диэххэ да хайдах Аха, отон бу этим бу билигин бу алтынньы 14 күнүттэн 16 күнүттэн хэтинни 14 күнүгэр дылы бу заявкалары хомуйабыт биһи. Бу муниципалитеттар бээлэрэ ити документарын бэлэмнээн уонна ити электроннай сайка киллэрэллэр. Быйыл аны буоллаана сайпыт уларыйда. Гранты и конкурсы республики диэн сайт үлэлиир быйылгаттан. Ол онно ну, майгынныыр были урукку сайпытыгар онно докуменнарын бардын бээлэрэ киллэрэллэр. 14 бу хэтинни 14 күнүгэр сайаапка тутуллан бүтэр. Онтон буоллаана дьэ туох диэн үһүбэ биэс үлэ күнэ проверкаланар. Төһө докумуонун бартын киллэрбит дуу, төһө там төһө сөбүн игин дьэ проверка барар. Онто көннөрүн хэп тоҕолура тугура итэҕэс буоллаҕына эбэтэр сыйылан хаалар Сыйыллан хаала конкурса киллэрсибэт. Бу 14 да хэтинни 14 күнүгэр дылы бардын киллэриэхтээхтэр. Онтон быһы били конкурска уже конкурснай били комиссия ол документарын бэлэмнээн рейтинг оҥороллор. Массыына баалааҕар рейтинг көрүллэр, онтон буоллаана дьэ ол бу ахсынньы где-то сүрбэһис күннэригэр обычно туох хамыйсия түмүгү биллэрэр түмүгүн биллэрэр утверждайдыр протокол таххар. Бу биһиэхэ министерство үлэһиттэрэ куруук күүс-көмө буолаллар. Суроппут бүтүөн иннинэ биһи заявкабытын иһин биир ол эппиэтинэстээх специалистка бэрэбиэркэлэтэбит. Онно дьэ туох да сыыһата суох биирдэ конкурска бириэмэтэ бүтүөр киллэрэбит. Онон эмиэ элбэх бириэмэни элбэх күүһү уурабыт. Онно онно былаана бу бары муниципальнай тэрилтиилэргэ үөрэх ыытабыт. Хас этап, хас эбии туох эрэ саҥа киирэр буоллаҕына, эбиһээт ити заявка буолар иннин кэмигэр эбэтэр били сокуон уларыйыыта буоллаҕына, чэ туох эрэ уларыйыы киирэр буоллаҕына, эбиһээт олох элбэх үөрэх ыытабыт. Биһи отделбыт онно күүскэ эмиэ отун бириэмэбитин уурабыт. Арыаллыыр анал дьоннор баар буолаллар дии. Биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыһар, ол кэйт алгыахпыт. Алло, үтүө киэһэнэн. Алло. Маннык үтүө киэһэнэн маннык боппуруостаахпын. Эһиги 2026 сылга ППМИ конкурстар киирэлэринэ ол хайысханы биллэллэр. Онтон Ил Түмэн ити нэһилиэктэргэ, оройуоннарга биэрэр полномочиялара өссө да биллэ иликтии. Федеральнай сокуон 17 полномочиятын биэрбитигэр, онно улууста даҕаны, водопровод даҕаны Сэнник конкурска киһи кыттар туга суох, полномочиялара суох. Ону бу эрдэттэн биллэрэн бааннар эһиил баар ол Ил Түмэн нэһилиэктэргэ ол благоустройство полномочияны вообще биэрии суоҕа дии. Ону хайдах гынаргыт эбитэ буолла или биллибитэ дуо? Ыйыта өйдөн да? Быйылгы конкурс иһин бир барар биһиэнэ ити хайысхалар били конкурс хайысхата барда биллэр онон ол то что касается федерального закона и били республика ылынар окуона биһи туох баар уларыйыыны бардын учуоттаан үлэлиибит бир Ох, итиннэ мин маннык көрүүлээхпин. Мин бир олохтоох былаас уларыйбат. Кини дьэ федеральный закоҥҥа полномочия би благоустройство нэһилиэнньэ би баар. Туох чэ били туох техөбү халааччыны туруоруу туох уосунан бу федеральный сокуон именно обществоҕа үчүгдүк упору уурар. Ровно еще дальше бу хайдан биэрэр бириэмэтэ буолуоҕа ППМИ. Лена итиннэ бу хокуон хөптөөх диэн атыгын. Онтон тон улахан уларыйыы суох диэн атыха. Сөптөөх диэхэ тон сөптөөх хокуон то бу били широко блин обсуждаемый хокуон буола турда дьэ. Онтон мин санаабар бириэмэн то бэйэтэ көрдөрүөҕэ. Онтон мин ити туохха хайыыбын. Онтон били кыратык уларытыам ха. Проект конкурсу кыайыы туһунан билин биһи этэ турабыт дьэ. Онтон конкурсу кыайбыппытын кэн олоххо киириитэ олох атын имиит ха. Ол хайдах Аны буллаана бэт уопутунан кэлэрбит санаатым. Бастаан кыттарбар Кыттан бараммыт биһиги туохха общее били обозрение интернет сайтка туохха ыытабыт били конкурска таһаарабыт. Ким оҥороруй диэн. Онно дьэ конкурстаан кэлэн ылаллар. Ылаллар ха олоххо киирир ха. Дьэ онно ол ол дьэ туох буолар эбит дии санаатым. Били олоххо киллэриитэ ыарахан оҕус эбит. Бу конкурска кыттыахха сөп эбит үчүгүйдүк туох баар баалы кыттан. Онно дьэ тон нэһилиэнньэ өттүттэн үбэ хачыта бу предприниматель кэлэр, ылар, аны ол предпринимательга туох нэһилиэ тугу биэрэбит били. Нэһилиэк хачытын биэрэбит. Оны кини буоллаҕына хаттан ыраахтан аҕалар ду чэпчэтииден тан бай билээхпит Оннук буолаалар бит. Оны мин кэнники дьэ туох первую очередь хара маныгыдыттан били проеги уонна сметаны олох атыннык оҥоруохха наада эбит. Били били биһи малый закупка диэн баар дэ. Нэһилиэк бэйэтэ оҥорор үлэтэ дьэ. Ол ону эрдэттэн суоттаан оҥоруохха наада эбит диэн аадам. Мин урут былаана би кэнники былаана бу билигин разделлыы буллум. Хас биирдии үлэбин. Күрүө тутааһына бу холбору культура дьиэтэ дьэ. Это туга объега парка. Ол холбору парка күрүөтэ бачча уһунбалаах. Уже конкретно разделлаах эбин. Биир объега бачча сыаналаах, бу холобура сыаната. Трибуната бачча сыаналаах, мафы бачча сыаналаах, ону барытын разделлаан кэбиһэн эрдэттэ. Уонна же били туох диэн бар, спрос предложение диэн бар. Ол аата бу билигин архитектурнай маннык объекттары сметалаан туохтаан оҥорон наһаа ыарахан эбит. Это уже били туох коммерческай предложениеларынан маннык көрөнгүн ол тугу таһааран сыанатын. Эп очоҕуна бу проект икки аҥаар 2 миллион 700 2 миллион 800 хумалаах кини хумата тахсан кэллэ дии барыта дьэ холбоон холбоон. Уонна барыта кини тэн минимум төрт аҥыы аҥарданыаҕа сөп. Но на самом деле кини биэс да аҥыы аҥарданан үлэлиэн сөп. Ону маннык холобура архитектурнай үчүгэй маастарга оҥоттороҕун. Атын предприниматель хатан оҥорбот. Ол иһин маастары кытта кэпсэтэҕин, оннук дьон оҥотторон кэһэҕин. Ол иһин олоххо киириитэ холобура били урут күһүн хойуккааҥҥа ылыса били киллэрэ хатыыгын бытты дьэ ороҕор. Ону буллаҕына биһини быйыл биһи били уопутарыммыт уже сайын бүтэрэ буллубута. Дергалы хааннаан срок иннинэ уже эрдэ бүтэрэ эбит бир иннигэ саас ыта эбит уже барытын оны оҥоро эбит. Ол инник түргэн буолар эбит. Ити өттүн олоххо киирии өттүн эмиэ нюансын өйдүөххэ наада диһаныгын. Попуккун үлэстибиккэр махтал. Көрөөччүбүт кыттыһар истиэххэйиҥ. Алло. Алло. Үтүө кэһэним. Алло. Үтүө кэһэнэн. Алло. Истэбит, истэбит. Алло, дарабыларым. Здорово. Киһэннэн Татыйыкпын Тааттаттан. Телевизор истэбэ баһалыста. Диэн ыйытыылаахпын ити пымыыҥҥа былаана ити граҥҥа суруйаллар дии отчуоттаан туох түһэрэннэр куонкуруска онно былаана тугу туталларын барытын суруйан ыыталлар буоллаҕа дии Онно эһиги баллаана ааҕан көрөн бараҥҥыт суоттаан хаччытын барытын суруйан ыытаргыт буолуо дии. Уонна оччо хаччыны ыытаҕыт. Онтон биһиэ балаана ол пымиымҥа то биһиэхэ манны нэһилиэккэ иһин онну манны оҥорбуттара онтон обязательно туох эрэ хаччыта тиийбэт диэннэр нэһилиэктэртэн эбэһээтинэ хаччы хомуйааччылар ыал, ыал аайыттан бачча уһумма диэн. Ону ити туоҕа суумата хайдах да тиийбэт гына уоттаан ыытаҕыт дуо диэн ыйытабын бастакы боппуруоһум. Уонна иккис боппуруоһум баллаана бу благоустройствоҕа нэһилиэктэргэ төһө хаччы тыырыллан ыытылларый уонна мин бу биэһэн сыл быһа бу дойдубар олордум даҕаны ол благоустройство диэни билбэппин вообще көмө ылбакка олоробун бара бараммын ыйытабын да хаһан да суох дииллэр Уонна ити билигин биһи нолуокпут наһаа үрдээтэ, уоппут күүспүт, ЖХ-быт наһаа оннон дьэ көмөҕө нэһилиэктэртэн киирии ыарахан буолара буолуо. Баһыыбалар. Өп, махтал. Махтал. Аха. Дьэ ыйытыларга хоруйдуохха. Ити туох үбүн өттүнэн буоллаҕына, ити заявка определенный сразу суммалаах буолар. Уопсай суммата. Онтон буоллаҕына бюджеттан субсидия, например, били Уопсай муниципальнай тэриллиилэргэ 2 миллионтан үрдээбэт. Аҕыйах буолуон сөп, но иккиттэн элбээбэт сөп. Онтон буоллаҕына ити арктическай улуустарга 2,5 миллион буолла быйыл инновация киирдэ сөп. Куоракка буоллаҕына 3 миллион буолар. Сөп. Онтон үрдээбэт кыра буолуон сөп, потому что бу, например, бу оҕо уйуһааннара хороҕор кыра бюджеттан сумманы көрөллөр сөп. Ол сайаапка оннук били кыайда. Бу сайаапка ханнык проегынан били уопсай суммата уже көстө сылдьар. Ол суммата төһө буолбутун үп били бюджеттен үп хаччыта обязательно тиийэр. Биир сыл иһигэр бу проект олоххо киирэр. Онон туох да кистэлэҥ суох, барыта көстө сылдьар, били уопсай суммата барыта биллэр. Заявка буоларыгар. Холобура, эһи Аа, ити коллегаларбын аһынан ыллым. Кыратык бile дьиэҕэ мунньахха сылдьыбатах дьоҥҥо тиийэн баран бile өйдөтүү үлэтин ыытан кыттыһаҕыт да диэтэххэ баҕар кырдьык хаччы көрдөһө сылдьар курдук да сыыһа ааҕынан баран тиийбит дьон курдук буолуо диэн. Ону да бу истээччибитигэр, көрөөччүбүтүгэр татыйыкка өйдөтөн эттэххэ, эпипик курдук дополнительнай баала биллэр. Бу холобур 2 мөлүйүөн холкуобай биһиги государствоттан ылар буоллахпытына ППМИ программанан 600 тыһыынчаны, ол эбэтэр нэһилиэнньэттэн 100 тыһыынчаны биһиги бюджекка киллэриэхпитин наада диэн дьаһалта бэйэтигэр сыал-сорук туруорунар. Дьэ ол 100 тыһыынчаны бу бюджекка киирдэ диэн көрдөрөргө хас биирдии киһиттэн тиийэн биэстии мөһөөк, ким хайдах кыахтааҕынан минималка туруорун дьэ били көрдөһөн ааттаһан эбэтэр бэйэлэрин баҕаларынан ылаттыыр. Аны иккис хайысхатыгар ити благоустройство программата диэн эттилэр. Диэннэ манна кыратык мин өйдөөбүппүнэн ыйытыктан благоустройство диэн дьиэҕэ ити ууну уу кэлиитэ туота ванна душ киирэр программата диэн өйдөбүл курдук үөскээтэ быһыылаах. Итиннэ биһиги бу ППМИ программатыгар благоустройство диэн ол эбэтэр эһиги дэриэбинэҕитигэр парка дуу, сквер дуу, киһи сынньанар общественнай пространствотын тутуу өттүтүнэн благоустройство диэн кэпсэтэ олоробут. Онуттан ити бэйэм баһылыктаан кэлбит киһи быһыытынан эттэхпинэ, хомойуох иһин благоустройство программата республика да таһымыгар, федеральнай да программаларга государственнай өҥө, көмө хомойуох иһин бүгүҥҥү күҥҥэ суох. Биһиэхэ Итити хитимигэр диэн? Итити хитиме итити хитимигэр дьиэни холбуур диэн? Оттон центральное отопление холбонуу бу хас биирдии нэһилиэккэ бэйэтэ схема теплоснабжения диэн бар. Оннута бу эһиги котельнайгыт мощноһыттан тутулуктаах игин диэн араас бile программанан киирэн үлэлэһиэххэ хэп. Ону буоллаҕына ити благоустройство чааһыгар дигинэ биһи аҕам хаастаах дьоммутугар олус наадалаах өҥө. Онон ити хайысхаҕа биһиэхэ муниципальнай программа бэйэбит бюджеппит иһинэн диэн тэриллэ сылдьыбыта, үлэлии сылдьыбыта уонна тобоҕото олорор аҕам хаастаахха олоххо киллэрэргэ диэн. Ону хас биирдии нэһилиэк бюджета ону уйунар кыаҕа суох. Онон ити үһүс боппуруоска эмиэ үчүгэй баҕайы этии киллэрдэ диэхпин баҕарабын. Кырдьык билигин биһиги олохтоохторбутугар бэйэ хаччыттан үбүлээһини биэрэргэ, ол холобур 100 тыһыынча буоллун, 5 мөһөөк буоллун да, ити чааһыгар быраһыанын баҕар кырдьык отой баалын сотон дуу, кыччатан дуу, эбэтэр ити 2 миллион буолбакка үрдэтэн дуу, инник этиилэри уопсайынан министерство иһигэр эмиэ толкуйдаан көрүөххэ баар эбит диэн кыттыһыам этэ. Оннук ээ. Хөп, анны туран бу алтынньы 13 күнүттэн этинни бастакы күнүгэр диэри бу муниципальнай тэриллиилэргэ үбү хөпкө туттууга марафон ыытылла турар эбит дии, финансовая грамотностька. Аха. Ити туһунан кылгастык кэпсиир буоллахха. Ити миэттэн бу программабытыгар сыһыаннааҕа буолуо дуу, хайдаҕый? Бу, бу финансовая грамотность, конечно, үп министерствота эмиэ курируйдуур. Араас мероприятиялар буолаллар, но биһи буоллааны бу биһи программабыт ити финансовая грамотностька сыһыана суох дии. Сыһыана суох, аха. Оттон буллааны просто бу үп министерствота куратордыр ити программаны. Хөп. Биһиэхэ ото суругунан эмиэ кыттыыны ылаллар көрөөччүлэрбит. Холобура, махтал тылларын этэллэр. Бу маннык олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа баар буолан, бу хоту да улуустарга, киин да улуустарга бу искибиэр да тутуллубут, бу киирэр нэһилиэккэ ити аарка да буоллун, уу хитимэ да буоллун, онон дьэ дьон махтала биллэн турар киһини кынаттыыр буолла. Батта. Инньэ холобур хайдаа бу эһигини истиэххэр. Аха, тон. Дьон махтала кырдьык элбэх. Бу программанан элбэх проект оҥоһулуннаҕа дии. Элбэх проект оҥоһуллар уонна барыта туһалаах проектар оҥоһуллаллар. Именно бу дьон наадыйар бэйэтигэр наадалаах, бэйэтигэр бу туһалаах проегы оҥостор буоллаҕа дии. Онтукатын оҥостоору бу проекка кыттар буоллаҕа дии. Инньэ гынан ол сыалларын ситистэхтэринэ, конечно, махтаналлар буоллаҕа дии. Бу маннык проект баарыгар махтаналлар улаханнык. Хөп, уонна дьоттон биэрибит түгүктэрэ бу кэллэ. 5 мүнөтэ курдук хаалла, онон хас биирдии түмүк анаабытын, онон дьон эргэнин ыҥырыахха, угуйуохха бу күннэргэ оттой таһайаапкалар тутук бара турар диэтибит. Этинни 14 күнүгэр диэри сайт туһунан ыйпыттар ханна киирэн хайыахха сөбүй бу холобура гранты и конкурсы ырсыя диэтэххэ киһи көрдөөн булара булубат да омуктуу хурулла сылдьар манна контест кит якутия клик диэн сайтка киирэн көрүөххүтүн сөп сөп аха хөп Түмүк ана дьон эргэ туга диэтибити баҕалс. Тон бары кыттын диэхэ. Онон бу баҕалаах бэйэтин бу туох инициативный дьоннор диэхэ. Били энтузиаст иһин дьоннор бааллар диэн нэһилиэккэ. Вообще маннык бэйэтин уонна бу нэһилиэккэ тугу эрэ баҕара сылдьар маны оҥоруом. Ити кыра киһи нэһилиэккэ уонна ханна да олор дьиэтин көрөр бытта. Манна тугу эрэ оҥоруом этэ диэн дьэ. Ол олоххо киириитэ ол буолар, бу баар эбит. Уонна Сөп. Сөпсөһөбүн. Тан бастатан туран идея баар буолуохтаах буолаа дии. Онтон идея на самом деле үксүлэригэр баар. Аны ол идеяны сөпкө бырайыакка кубулутан, олохтоох дьаһалтаны кытта сөпкө үлэлэһэн, дьон баҕа санаатын туох кыһалҕалааҕын, туохха наадыйарын кырдьык бу программанан туһаныахха сөп. Оннуттан манна хас биирдии нэһилиэк олохтооҕо маны өйдүөхтээх, ханнык эрэ нэһилиэктэр кыттыгас буоллахтарына давайте баран кыттыахха диэн баһылыккытыгар баран тиийэн этиэххитин сөп, олохтоох дьаһалтаҕытыгар сөп. Оннуттан күүстээх инструмент буолар бу сыл. Этилин Тон норуот күүһэ диэн көмүөл күүһэ диэн мээнэҕэ эппэттэр. Бу ППМИ программа бэйэтин өҥөтө олус улахан, нэһилиэнньэни кытта тэҥҥэ бииргэ, биир санааннан үлэлээн-хамнаан кэлэргэ кинилэр санааларын олук оҥостон бу нэһилиэк сайдыытыгар кылааты киллэрэргэ киһи киэн туттар программата буолар. Оннуттан киһи үөрэрэ-көтөрө диэн бу биһиги республикабытыттан бастакы хардыыларын оҥортоон билигин Россия таһымыгар таххан аан дойду киэн туттар маннык программа баарыттан. Ону биһиги дьоммут оттон урут уруккаттан көхтөөхтөр. Онон бу курдук программалар биһиги Россия да таһымыгар, республика таһымыгар өссө элбии үллэ тураллар тураллара эбитэ буоллар, өссө үчүгэй буолуо этэ. Биһиги нэһилиэкпит дьаһалталарыгар күүс-көмө уонна хассыҥҥы күҥҥэ эрэллээх буолалларыгар олус наадалаах. Олус үчүгэй. Сылан калын. Биир-икки тылынан. Мин эмиэ этиэм этэ, бар дьон бу программаны туһаныахтарын наада диэн этиэхпин баҕарабын. Олус сүрдээх туһалаах бу программа үчүгэй программа диэхпин баҕарабын. Наталья Викторовна, дьэ. Оттон барыгытыгар үрдүк ситиһиилэри, көхтөөхтүк үлэлииргитигэр улахан махтал, нэһилиэнньэни кытта наһаа үчүгүйдүк үлэлиигит. Оннуттан заявкаларгытын кэтэһэбит уонна Этинни 14 күнүгэр диригитиҥ диэн. Кэтэһэбит, аха, этинни 14 күнүгэр дылы олох көхтөөхтүк кыттыҥ уонна буолан биһи көмө буолабыт наар уонна биһи туомит ыйытыы баар буоллаҕына биһиэхэ эрийэһит диэн наар. Онуттан ити хүрүнэ диэн барыларын арыллыы хитэрэбит ити. Олох арыллыыбыт аха. Ким даҕаны бүдүкүмүнэ сыыһа итэҕэс ыйпат эбит. Бары чопчу проекттар хитэн-хотон киирэллэр эбит бэрбиэркэҕэ диэн. Бытта. Хөп, махтал. Онон дьэ бу курдук олохтоох көҕүлээһин өйөөн бөһүлэккит, окуруккут хайда чэчирии турдун диэн этэбит баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, манан биһиги эпиирбит түмүктэнэр, сэргээн көрбүкүтүгэр махтал. Аныгыс эпииргэ көрсүөххэ диэри, сытан олорон хаалымаҥ, сылбырҕата кылдьыҥ, үлүмнэһэ үөрэ-көтө мэлдьи олох үөһүгэр буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.